si Teacher Deb. Hello mga bata! Magtuon kita sa litrang K ug tingog K. Litrang K. Iyang tingog K. Mao kini ang mga ngalan nga nagsugod sa litrang K. Kiwi. Kangaroo. Kutsilyo. Kayak. Kasoy. Mga buluhaton. Lingini ang mga hulagway nga naay tingog nga K. Sunod, isumpay ang mga sinugdanan nga tingog sa mga hulagway niini. Ali mga bata, magbasa na ta. E. Ke. A. Ak. Atong basahon ang mga mosunod. Mga silaba. Ku. Ka. Ke. Ik. Mga pulong. Kabo. Suko. Baka. Biko. Kuko.
pulungan, or phrase. Ang baka. Taas nga kuko. Hugpulong or sentence. Ang biko nga tamis naa sa ubos. Karon mga bata, mag-story ta. Ang uluhan sa atong story, ang bata sa kama. Nakita ni Mama Emma ug Tita Bebe ang usa ka bata nga naghilak sa kama. Mga pangutana, unsay nakita ni Mama Emma ug Tita Bebe? Asa nila nakita ang bata? Pila ka bata ang ila nakita? Ngano kaha naghilak ang bata? Kung ikaw makakita og bata nga naghilak, unsa man imong buhaton? Sunod mga bata, isumpay ang mga linya para makasulat og litrang K. Ipadayon ang pagsulat sa litrang K sa linya. Daghang salamat! Bye-bye!